dwi, wedi rhedeg yr adran nawr ar 1983, a cyn hynny yn rhedeg o dan mudiad adloniant Crymych. O Shwmae Julie Higginson ydw i, pennaeth ysgol y Freni. A mae fraint y fi prynhawn yma i gweud cwpl o eiriau am Eirlys Twigg. Dwi wedi bod yn cydweithio yn Eirlys nawr ers rhyw 7 mlynedd, ond wedi nabod Miss Twigg ers blynyddau cyn hynny. Gofynnwch chi unrhyw un yn y pentre yma, sef pentre Crymych, am Eirlys, a mae pawb yn ei hadnabod i. Mae sawl swydd gyda hi gyd, ond beth dwi am sôn amdani prynhawn yma yw ei rôl hi o ran cymreictod yr ysgol a'i gwaith diflino gyda'r adran yr ysgol. Mae Eirlys wedi bod yn rhedeg adran Crymych ers blynyddoedd lawer, gormod o blynyddoedd i fi weid y gwir. Dwi'n credu bydd ein embarrassed, bydd ein sôn am dros 30 o blynyddoedd bod i wedi bod yn gwneud y gwaith. Bob pnawn dydd Mercher, mae dros 70 o blant yr ysgol yn mynychu adran yr ysgol. Mae'n paratoi rhaglen ddifyr ar eu cyfer nhw, ac wrth gwrs y reol air yw bod pawb yn siarad Cymraeg. A mae'n un ffordd o hybu cymreictod yr ysgol mewn ffordd hwylus dros ben. Nawr, un peth allwch chi weid am Eirlys yw bod hi'n barod i fynd y filltir ychwanegol. Mae'n hael iawn i chymwynas, ac mae wastad yn barod i roi o'i hamser. Mae'n gymeriad a hanner. Mae'r plant yn hoff iawn ohoni, maen nhw'n gwryndo ar Miss Twigg, a mae'n cael argraff fawr arnyn nhw. Mae'n bleser mawr gyda fi i chymeradwyo hi, a'i gobeithio bod hi'n llawn heiddi'r Gwobr Shwmae. Diolch. Fy enw i yw Sian Thomas, dwi'n gweithio yn ysgol yn Freni, a dwi'n enwebu Miss Eirlys Twigg, sydd yn rhedeg yr adran yn Crymych. Dwi wedi enwebu Eirlys, Miss Twigg, oherwydd bod hi'n weithgar iawn yn yr adran. Mae tua 50 i 70 bob wythnos yn dod. Mae'r plant yn mwynhau, yn wedyn yn foes yn unan wedi mwynhau mas raw gyda'i. Yr gweithgareddau o'r rhwng cwrdd â Dewi Pws, mas i casglu sbwriel, a llawer o bethau yn disgo a popeth. So dwi'n meddwl bod Miss Twigg yn heiddi Gwobr Shwmae, a gobeithio bod chi'n teimlo bod hi'n heiddi fe hefyd. Diolch yn fawr. I ni'n rhedeg yr adran yn ysgol y Freni bob prynhawn dydd Mercher. 2 dymor yn unig, achos tymor yr haf mae'r plant wyllt yn nhw mas i wario felly. I ni'n treal gwahaniaethu bob nos Fercher gyda gwahanol gweithgareddau, tripiau, bobl yn siarad gyda ni, bobl yn dod i ddangos i ni sut i wneud pethau, a treal cael pethau mae'r plant yn mwynhau i wneud. I ni fel arweinwyr yn annog y plant i siarad Cymraeg. Dim ond yn yr adran, ond hefyd tu allan yr ysgol, a amser ni'n mynd ar dripiau, i ni'n annog bod nhw'n siarad Cymraeg. Mae bobl yn dod ymlaen ato ni, a fel yn y trip diwetha, dechreuon ni ganu, a oedd y bobl yn joino mewn gyda ni te. Rwy'n edrych mlaen i bob prynhawn dydd Mercher, cael treulio amser gyda'r plant, bod fi'n gyda'r plant bob dydd yn yr ysgol. Yn yr adran, i chi'n gweld nhw'n wahanol, i chi'n cael ymateb yn wahanol wrthon nhw, a mae hynny'n rhoi boddhad mawr i fi. Daniel ydw i. Sara ydw i. Gwenno ydw i. Fion ydw i. O ysgol y Freni. Rydym wedi enwebu Miss Twigg ar gyfer Gwobr Shwmae yr Urdd. Y rheswm rydym wedi enwebu Miss Twigg ar gyfer Gwobr Shwmae yr Urdd yw achos mae hi arweinydd adran Crymych. Mae adran Crymych yn cwrdd ar bob nos Fercher o 2:30 tan 3:40. Pob blwyddyn mae tua 70 o blant yn yr adran. Mae Miss Twigg yn trefnu rhaglen o weithgareddau ar dechrau bob blwyddyn. Rhai o'r gweithgareddau rydym wedi gwneud eleni yn yr adran yw ymweld â'r brigada'n cwn heddlu'n dod mewn, parc cenedlaethol,
a llawer mwy. Mae Miss Twigg yn trefnu un taith y blwyddyn i aelodau'r adran crymych. Eleni eithon ni i Axel Bowles yn Llan Steffan. Yn ogystal â hyn, mae Miss Twigg yn annog i ni siarad Cymraeg yn yr adran ac yn yr ysgol. Rydyn yn ddiolchgar iawn i Miss Twigg am ei bod yn annog i ni siarad Gymraeg bob amser. Mae Miss Twigg yn werth y byd. Mae Miss Twigg yn hal yn y ddaear. Mae Miss Twigg yn llawer o hwyl. Pob lwc, Miss Twigg!